Well, kong mukwongo me jole i vidio ni acak ki wacci ni gin mo keken ma ibiwinyo nyo ineno i vidio ni obedo pi entertainment. Lawer acel magwar dok lyet matek tutwal i lobo cwiny kany ma kilwongo ni Kasip Puma an kikome ocwala kare me wek ange nying lawer ni eni. Wer me acel ma awinyo en aye wer mone ma kilwongo ni Matako-ni. I acakki, awinyo wer-ri calo kiwero ki leb Latin pien i part mo tye kany ocoyo waci ro ro so as if it is Latin then ma aketo ira aketo ira awinyo dong part mo tye kenyo ma en waco ni akudo wiya angweyo matako lanyon ayala design ayala ya so jali lyet John releasing i cawa ni bombshell freestyle gin ki lawer lakuku ma kilwongo ni Denty Boy kun tye about gin ma kilwongo ni awards. Wangeyo awards dong tye ka bino pien ni 2024 tye ka cito to the end. Festive season dong oo and awards bibedo tye. Dano mito making money and business. So John tye ki concern i award. Wan macalo Acholi High TV for now we don't have any concern about award but we give platform to those who want to talk about it. Boom! Dandy boy, myero ki wor kong ki kwer Dandy boy, tute pa to me loyo awot ki kwer, yineo ki kwer, myero ki rib piny kacel ki kwer, loyo awot pa co nyen ki kwer, tute pa co me loyo awot ki kwer, calo ki kwer. Lakit kuma yub kong Baibul Calo Dandy boy winya kany mwaka eni amito awot ka acito kwan kede wa ni dala wa cemo kunu wa wango cwiny odok omedo ki ot pa Wer ma kulu kwija ni ki wakke wan watye awobe dugu ma wanyatte ngo ma weko dok pud pe wajenye wan ki dala ka waribbe wanyuto dala i wi mega wanyuto dala i wi mega wacwalo wer wa i mega watyeko ribbe i wi mega Jo weng orye cinggi kweri, tek gi cemo cam anyweri. Pete moto anyeri. Pete moto anyeri. Ngomwa pete moto anyeri. So wun wuwinyo so clearly uh, i wer kitye ka pwono King Denti boy. Pingo? Pi loro award. Ci dong bene wer kiwaco ni gin aye ci loyo award do ki gulu and weko luwer ma gulu gidoko opii bino ka tic. Cito ka tic wa kit kum. So this is the information as a reminder i gin mutimme i mwaka mukato kono ma dano ongaro koko nga gwi acam acuc en aye lulo awards ma kilwongo ni numa obedo dano ma romo 30 kun waromo cako ki i namba 30 eni pe tere ni ranking ento categories kit ma kicano kwede i namba 30 obedo special recognition ma kilwongo nyinge Nya Blamo Then namba 29 obedo special recognition bene ma gilwongo ni Joe Emerald. Then i namba 28 obedo special recognition Young Dallas. Namba 27 obedo Legendary Artist of the Year King Jah Fire. Meno gulwongo kito. Then namba 25 uh, namba 26 I mean overall Artist of the Year Pato Lover Boy. Lok obedo dit kanyo dano kok me miye. Then namba 25 obedo Male Artist of the Year Acholi. I Acholi meno Eddie Wizzy and that's where question came from ni pingo Pato Lover Boy dok oloyo overall and yet pole kare male i most likely camo nyo a ki i female ngat oloyo male nyo ngat oloyo female aye It's most likely ni bene overall a ki kenyo pien dano tye ka comparing standard calo Grammys, Oscars ki BET Awards I think. Then also ka wacito and, and also to get back there en aye nen calo gin ma dong tele brewing naka i battle ma ocito ci o failing kit kom dok omedde ameda ki cwero i France. Then uh, namba pyeraryo wiye angwen first runner up female obedo Liama, namba pyeraryo wiye adek Female Artist of the Year obedo Janet Prisca, then namba pyeraryo wiye aryo obedo MC of the Year meno MC Dogo Destiny, i namba pyeraryo wiye acel obedo Radio Personality of the Year obedo Tupi, i namba pyeraryo Lango Male Artist of the Year meno Lil Square. I think this is very correct and ka ci pe kigwokke Lil Square is coming for Northern Artist of the Year i mwaka ni. Yes, un jo ma wumiyo award do your research ento Lil Square tye kenyo i ngetwu kenyo ba. Then i namba aparabongwen Lao Female Artist of the Year Vera Music. Vera, Vera, yeah, yeah, Vera. Then i namba pe dong amito alok mapol pien abidwoko dano i discussion cani pe amito. Then i namba aparaboro West Nile Artist of the Year Lucky D. I namba aparabiro obedo uh, Most Watched Talent of the Year meno kilwongo ni Beno Bixi. I namba Apar abicel, Most Consistent Artist of the Year en aye Luxy Mover. I namba 15, Reggae Song of the Year kilwongo ni Lagulu by Parlob. But then Lagulu ki releasing uh, wa i December, in fact festive season me 2022. But unfortunately loki miyo award i 2023. Ageno ni kong gin okweyo, we can talk about it now. Pien dong okweyo ni byoy. Kare mo ni walok i kare nu Onongo piny yec oko pien ni dano wa wa wacako ni namba 14 obedo collabo of the year kilwongo ni ci itimo ngo meno Mixola featuring Tupi. Jo mukene kono waco ni the previous one namba apar i namba 15 meno reggae song of the year ni eh ki releasing 2030 no video aye ki releasing 2030 but the song audio, audio itself was officially released in 2022 in the first season around December and November en aye par labo releasing ki wer eni ka wacito kono waneno i namba 13 comedian of the year obedo Joe Kwon then i namba 12 tye lagugugu artist of the year that is King Dentipur and that's where Vidio eni-ni ma ji pur kato akata, King Denti Boy obedo ka lok kacel, obedo ka celo freestyle rap gin ki Kacid Pumba ma omako mac apoka pe twere malo kumalo me Uganda. King Denti Boy ocamo lakuku Artist of the Year i mwaka mukato. Then ka wacito i namba 11, Dancehall Artist of the Year obedo Mixzola. I namba apar, Afrobeat Artist of the Year obedo Lucky David, namba abongwen obedo Hip Hop Artist of the Year ma kilwongo ni Tim Sense. Au! Ok, pien ni Judas obedo pe, Judas o resigning o. Judas, then what about this guy ma uh, Ken Lee Ignitions? Ah, gin okato dong okato kun dano wa i jale tye ka kelo dok tye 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 pworo kede dok i wang bur macon. Then I namba aboro tye R&B Artist of the Year ma kilwongo ni Bravo Rex UG. Namba abiro Event Organizer of the Year kilwongo ni Jero Madeke. Namba 6 DJ of the Year DJ Red Cards. Namba abic obedo Glutton of the Year Odose ma dok ogoyo zere mere last year according to Numa. Then uh, i namba angwen Blogger of the Year kimini ngat ma kilwongo ni Meta Podium. Jal eni timo post, timo Facebook post. Oh, okay. Blogs, blogging. Better podium. Anyway, wan bloggers pe waloko i kom ga me awadi eni ka ikato agoro pe watemo atema pien ni pe wamito tension i department wani. Gin ma tye mere wawaco ni mm, it's okay. Then i namba adek, Breakthrough Artist of the Year, Klex B. Namba aryo tye New Artist of the Year, man CJ. Eni aye gin ma ocwero iya o personally. Man CJ pe romo keto New Artist of the Year. Wer mabeco obedo dwong ata in the previous years. Ka nongo iketo breakthrough aye, then you had this breakthrough through appeal and last year eni but not new artist. Meno pe leng ma twere. I namba acel tye Young Talent of the Year, that is GMS the Younger ma tye under TK Management, that is Tek Kwo Management. That was gin me mwaka okato just lapo wic to pull you to the mood of gin ma obibino i mwaka-ni. Frustration obedo tek i mwaka-ni, wan weng waketo wangwa ki itwa wakuru neno ngo ma obitimo. Howard Brands tye ka medde, watye ki Bob Howard cana, watye ki Numa pud tye, Then watye ki NUMSA. Wabineno mere ma obitimo nining kwene. Pwoc keken boti in me subscribing. This was just an entertainment update. Ka i subscribing, an acwalo pwoc boti pien in bene ibibedo i kin jo me acel me nongo videos pa Acholi ITV. Namba acel bene. Apwoyo.